Nou kontan deske nou trouv zot an set instan. Li touzour enn plezir, enn privilez imans pou ki nou kapav konekte. E mersi deske zot rezwenn zot lor nou plato 11-11. Se vre, se pa 11-11 la, se 11 plis. Me antouleka, nou anvi remersie zot pou zot prezans parmi nou an set instan. Mo espere ki zot inn pas enn tre bonn nwit pou seki fek leve e pou seki pe ankor dormi, e kan zot leve, mo espere ke par lagras di Segner, zot pas osi enn tre bonn zourne sou le regar de Dieu. Azordi, nou pe azir enn tipe exsepsionelman diferan, zis parski nou studio, li an vwa de renovasion, de rekonsolidasion. Me antouleka, nou kontan deske nou gagn lokazion pou partaz sa moman la ansam avek zot. Biensir, a la teknik, nou ena nou kamarad Mathieu ki touzour la avek nou. E mo ti anvi partaz avek zot partikilierman, nou tem pou sa mwa la, se Vini, zot pou trouve. Pou seki ankor rapel lor ki nou ti koze kelke tan de sela, zot pou rapel, zot pou realize ki nou ti koz lor Zan. Nou pa pe koz lor epit de Zan, ki fer referans a bann let de Zan. Nou ti pe koz lor Levanzil de Zan. Zan, se enn de bann disip ki viv avek Lesegner, li form parti de sa 12 la, e Zan, li ti parmi le pli zenn. E Zan ariv enn moman, li rakont, li le dernie a ekrir so Levanzil, e li pe rakont seki li'nn viv, seki li'nn partaze avek, seki li'nn viv avek Lesegner Zezi, e seki li pou mintnan rakont a enn lodians ki pa'nn resi trouv Zezi. E nou ti koumanse dan Zan le sapit 1, nou ti pe dir koumsa ki ariv enn sertenn moman, nou ena bann bezwin. Nou ena bann kiksoz ki nou pe expect ki nou pou gagne, ki nou pou resevwar. E dan Zan sapit 1, verse 38, li dir nou koumsa, "Que cherchez-vous?" Pou se mo panse ki zot memwar pe retourne la, ok? E Zan poz lakestion, ki zot pe rode exakteman? Ki zot pe rode? Zezi dir zot koumsa, "Vini, mo montre zot. Venez et voyez." E se pou sela ke le tem de sa mwa la, se Vini, zot pou trouve. Mo pa pe kopie okenn sante ki kelkenn dot inn ekrir kelke zane de sela. Non, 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 mo pa pe pran parti de sa sante la. Mo pe tou sinpleman repran seki Zan dir nou isi. Zan poz enn kestion, "Que cherchez-vous?" Ki zot pe rode? E Zezi dir dan le verse 39, "Venez et voyez." Ki nou bizin trouve? E sa se tre inportan, tre inportan. Ki nou bizin trouve? Ami internot, fidel oditer e oditris de nou platform 11-11, ki pe swiv nou lor paz Facebook, ki nou bizin trouve? Les mo poz zot lakestion, ki zot pe rode? Mo rapel, kelke tan de sela, mo ti partaz enn biskwi avek zot e enn kamarad ki'nn vini zis apre, inn vinn lakaz kelke zour apre. Non, mo ti pe chat avek li, li dir mwa, "Eskiz mwa, to kone, mo inpe kiryez, ki sa biskwi la sa?" Mo dir li, "Ok," mo partaz le nom de sa biskwi la, e sa mem semenn la, li gagn lokazion, li ek so fami, pou vinn lakaz, zis pou enn kour moman, e mo partaz sa biskwi la. Kouma zot pou kone sa biskwi la li bon si zot pa'nn gout li? Kouma zot pou kapav dir azot ki sa biskwi la li extra bon si zame zot inn aste li e zame zot inn manz li? E Zezi isi, li pe dir, "Venez et voyez." Ki nou bizin trouve kan nou rant dan laprezans de Zezi? Ki ariv nou kan nou rant dan laprezans de Zezi? E se sa ki tre inportan. Mo ti anvi dir Mathieu ki mo pa pe trouv bann komanter, dir mwa koumsa, mo sipoze trouv bann komanter ki pe defile isi, mo pa pe trouv okenn komanter, mo pa kone kifer sa, petet mo pa'nn log in lor mo paz. Anyway, Mathieu, no comments, ok? Mathieu, si toutfwa mo kapav trouv le komanter, silteple, les mo kapav lir osi le komanter si se posib. Ok, alor, isi, Zezi dir, "Vini, zot pou trouve. Venez et voyez." Eski ena enn kiksoz an partikilie? Eski ena enn kiksoz an partikilie ki nou bizin kone, ki nou pou trouve? Ki pou ariv nou, ki pou ariv zot, ami internot, ki pou ariv sakenn dantre nou, kan nou pou mars dans les directives de Dieu. Atas zot sintir, li inportan seki nou pou dekouver. Venez et voyez. Premie kiksoz. Zezi dan Zan 1, verse 38 e 39, Zezi poz lakestion, ki zot pe rode? Ah, se bien. Mo trouv le mesaz ki pe rantre. Audrey, se bien. Audrey, se enn ami internot ki pe get nou de tre lwin, an Erop, si mo ena kom linpresion. Ok? Venez et voyez, ki nou bizin kone, ki nou bizin trouve. Kan nou vini, nou pou trouve, e ki nou pou trouve? Zot ansam avek mwa? Dan Zan sapit 2, nou trouv ena enn problem. Ena enn problem. E sa problem ki trouv dan Zan sapit 2 la, se enn problem zeneral. Se enn problem mondial. Se enn problem ki pa konsern enn dimoun. Se pa enn problem ki konsern selwi ki ris. Li pa enn problem ki konsern selwi ki pov. Li pa enn problem ki konsern selwi ki ena lekol. Li pa enn problem ki konsern selwi ki pena lekol. Li pa enn problem de selwi ki ena enn ledikasion extraordiner ou selwi ki pena ledikasion ditou. Non, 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 non. Sa problem la, li enn problem ki konsern tou dimoun. Bonjour, mon ami Dinesh de l'Angleterre. Sa problem la, li konsern tou dimoun. E mem de se de l'Australie, Didier. Se enn problem ki konsern tou dimoun. Zot kone ki ena bann tem an partikilie ki bann dimoun koze souvan. Bann tem zeneral, zot koz spor, zot koz lasante, zot koz politik, zot koz laserte de lavi, kouma bann kiksoz pe ogmante, zot koz fami, zot koz ladrog, zot koz boukou kiksoz ki bann dimoun inplike, parski se bann kiksoz ki konsern boukou dimoun. E isi, dan Zan sapit 2, dan Zan sapit 1, Zezi dir a sa bann disip la, "Venez et voyez", vini zot pou trouve, vinn gete. Ki Zezi montre zot? Zezi montre zot ki dan lavi ena problem. Sa bann problem la konsern nou azordi, sa problem la konsern mwa azordi. Personn pa epargne de sa bann problem la. Personn pa et alekar de sa bann problem la. Ou kapav ena enn zoli madam, ou kapav ena enn zoli misie, ou kapav ena enn zoli lakaz, ou kapav ena enn zoli loto, ou kapav ena zoli zanfan, ou kapav ena zoli travay, ou kapav ena tou zoli. Me personn pa pou et epargne, mem si ou ena tou zoli. Sa problem la, se enn problem de fami. Problem la, se enn problem de maryaz. Zezi dir zot koumsa, vini. Zot anvi trouv solision, vini. Zezi amenn zot dan Zan sapit 2. Ki ena dan Zan sapit 2? Dan Zan sapit 2, ena enn koup ki fek marye. Ou dimwin, zot pe marye. Ok? Zot pe marye. E dan zot maryaz, zot rankontre enn problem. Dan zot maryaz, zot pa ankor al dan zot nos la. Zot pa ankor al dan zot lune de miel. Zot pa ankor rant dan zot honeymoon la. Ok? Zot gagn pike avek enn abey. Zot pa ankor rant dan sa plezir ki kado ki Bondie inn donn zot, zot ena enn mank. Mank de vin, mank de bwason dan zot maryaz. Vini zot pou trouve, parski Zezi ena lakapasite pou regle problem familial. Amen. Bondie ena lakapasite pou regle problem maryaz. Alelouya. Bondie ena kapasite pou donn nou solision a nou bann difikilte, a nou bann problem ki nou traverse. Li dir nou koumsa, "Venez et voyez", vini e gete, vini e zot pou trouve. Si zot ena difikilte azordi, si zot ena problem zordi dan zot maryaz, e zot pou realize, ou kapav ena lekol, ou kapav pena lekol, Satan, lemal, pa gete si ou ena ledikasion, be ou pena ledikasion pou fer ou mari et infidel ou fer ou madam et infidel. Non, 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 non. Li pa get sa, li, hein. Ou kapav ena bel loto, ou kapav ena ti loto, ou kapav pena loto. Me Bondie pa get, Satan, dimwin, pa get seki ou ena pou li atake. Li pa get seki ou pena pou atake. Li, so lobzektif, se atake. Li, so lobzektif, se fer ditor. Li, so lobzektif, se fer dimal. Li, so lobzektif, se kraz partou. Li, so lobzektif, se fer nou konpran de seki maryaz pa kapav sibziste. Me Zezi vini, le deziem Adan, le premie Adan, Adan e Ev, le premie Adan ki trouv dan le liv de la Genèse, inn eswe. O komansman, dan le liv de la Genèse, linn eswe, le premie Adan. Ok? Linn eswe. Le deziem Adan, Zezi, li vini, li dir koumsa, kot premie Adan inn fail, mwa, mo ena lakapasite pou reisi. Mwa, mo ena lakapasite pou fer zot reisi. Mwa, mo ena lakapasite pou restore seki inn detrir. Mwa, mo ena lakapasite pou retabli seki inn dezekilibre. Mwa, mo ena lakapasite pou reorganiz seki dezorganize. Le deziem Adam, Zezi vini dir koumsa, "Venez, vini, vini, mo montre zot ki mo ena lakapasite pou regle problem maryaz. Vini, mo montre zot ki mo ena lakapasite pou amenn solision dan zot maryaz e dan zot bann difikilte ki zot pe rankontre." Ami internot, petet ki zot maryaz dan enn sitiasion frazil. Petet maryaz dan enn dimoun ki zot kone dan enn sitiasion frazil. Petet fami ki nou kotwaye dan enn sitiasion tre difisil e tre konplike. Zordi, Bondie pe fer nou konpran ki li ena lakapasite pou restor sela. E li fer enn premie mirak. Kapav li pa ankor fer enn premie mirak dan to maryaz. Zordi, li dispoze pou fer sa premie mirak la. Mo anvi dir, mersi Segner. Mersi deski kan to fer mwa vini pou mo trouve, e mo trouv dan Matie sapit 2, premie mirak ki to fer, dlo sanze an vin. Ki ete delo? Mo'nn aprann sa dan lekol. Bann-la dir delo, li tasteless, li colourless e li odorless. Delo, li pena gou, li pena parfin, li pena kouler, li plat. Me Kris ena lakapasite. Se sel kiksoz ki mo'nn aprann kan mo ti dan lekol. Water is tasteless, odorless and colourless. Me Zezi, Zezi ena lakapasite pou redonn to delo ki fad, ki plat, ki san gou e san kouler, donn li enn parfin, donn li enn kouler, donn li enn tonasite, pou ki kan dimoun gout sa, li dir, "Waw! Kouma est-ce possible?" To'nn gard le meilleur jusqu'à la fin. Ma prière pour toi, mon ami, ke Lesegner kapav redonn gou a to maryaz. Ke Lesegner kapav redonn valer a to fami. Bondie kapav relev twa la kot to ete. Parski tou seki lezot kapav konsidere kouma fini, se la ki Bondie koumanse. Amen. Tou seki lezot dir se fini, se la ki Bondie koumanse. E kan li koumanse, se li ki ansarz li de la finition de l'histoire. Venez et voyez. Ki nou trouve? Zezi ena kapasite pou retablir seki inn detrir. Bondie ena lakapasite pou restore seki inn perdi valer. Bondie ena lakapasite pou redonn twa azordi sa dezir, sa arder pou to kapav kontign al delavan. Chers amis internautes, la kot zot ete, mon ami, partou kot zot ete, atraver lemond, mo, efektivman, mo pe remarke ki ena plizier personn de plizier kontinan ki pe ekout nou azordi, e ke laparol di Segner kapav trouv le semin de nou leker. Kan Zezi dir, "Venez et voyez," li pa dir nou koumsa, zis vini gete, non. Dir nou, vini gete, et temwin, et temwin de seki mo kapav fer. E si to'nn vini zordi, mo anvi ki to et enn temwin de seki Bondie inn fer dan sa maryaz la, de seki Bondie pou fer dan to maryaz e de seki Bondie inn fer dan le maryaz dezot, alor ki to pe kontign to seminman avek li ver lapatri seles. Ki Bondie beni twa, ki Bondie soutenir twa, ki Bondie trap to lame dan so lame e li mars avek twa. Amen. Per Seles, nou anvi remersie twa de seki azordi to permet nou, mem si nou pa dan le lie de AWR, de studio AWR, me to donn nou laposibilite pou ki nou kapav konekte avek tou bann zanfan la kot zot ete. Ena ki an vakans, ena ki an vwayaz, ena ki an deplasman. E ena osi, Segner, ki zot inn konekte a enn moman, petet zot ti pe poz zot lakestion, eski pou ena 11-11 azordi, me mersi de seki to permet a seki sela vinn reel. Mo priye ki mwa ki pe koz avek twa, ki to res touzour dan mo maryaz, ki to res touzour dan mo lakaz, ki to res touzour dan mo fami. Pa zis dan pou mwa, Segner, me dan fami de to bann zanfan. ki nou tou ki pe konekte aktielman e pou seki pou konekte apre, ki kan nou trouv twa, nou kapav et enn temwin de to kapasite e de to pwisans. Mersi deski to pou beni nou e mersi deski to pou pran swin de nou e mersi deski to pou fer odela mem de seki nou pe demann twa. Parski se dan le nom, dan le merit de Zezi ki nou pe priye twa, Per. Amen. Amen.